Good morning. Whaptai le atua, tātou au lia mai lenei Aso Sa. Whātālau whātu, ma tu atu le limo, whātālau whatamtau tu saile, tātou whātasinga lenei Taeau. Ia o le taimi iei ku saima proklama. Ia o le whewhauta inga o le alofa o le atua. Ia atapaifu o lo tamtau, mo vale, tua, luma, spread the God of love. Tagata Paia le tua. Come, let us worship God. Yo to oli le li le aunoa. O te toi Fuaiupu. Yo to oli ye lolo to wanga malu te ngata uma. Walata mai le li. O le manuia foi mai le tua. O lo siri lava I mea uma e manatu iai. E leo inai o tau loto ma o tau mawhau I a Keriso Iesu. Tato, I will say again, rejoice, let your tenderness be event to you. The Lord is near. Do not be anxious about anything, but in every situation, by the prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God. Tato tatalo fatasi mo le ngang paia. Rejoice is a reaction initiated by the impact of a moment shaking the soul. We rejoice for the unconditional love that has impacted our life tremendously. Forever grateful for the gift of life, Holy Spirit, our provider, tend to our needs and we place for it. In Jesus our sovereignty, Lord, we pray. Ole ea for mai le loto o to ie le lofo fa soa lo fio. Pei onu taia paulo le tala tamseko. Papena se le ngona le nei Taeau. O ala langai le fatu ma le lele. Lau fai tau ola le malosi o lau whanau. Anga pi iai lo mato to mangsili. A fio mo te pue o mato loto ni e mausa li lau fio lo mato wha moe moe. Tu maule ve inga lau fio nei se yo le whaavavau lau. Amene.
O le a mata le ne sauninga le vi inga o le tu o saunia lau fai pese. Il mole mau le asesinga fionga ti akono. Ia, kaya manguia, le lo whamalanga leo le kua, o kako au fia, ufale mai le moka o le kalesia, moka o ngā luenga le kua, le ngika au. Ok, ka alofa aku le swafa mangma lo Yesu ke viso. Pa ia o kako e kalesia, maka mai lava I maunga kele, ia se pa ia foi ia. O ngā iki mo kako whangau ringe Yasu. Ia, whakalofa aku. Kulanga foi o le ase singa. O se singa ki a kongo ringe wa Yasu. Ia, se ka mawhai aku se whamakalanga. Ia kusa e whai mangu uloku ma kulanga o kako ainga. Sa mo se awangoa.
O ke whawhakai ai le kua. I kulanga o le alu I luma o soifua ma pe au foi o le ea ma kulanga le social media ma ia sa mau ai le avangoa e whawhasokai ma le sunga le toina. Penga sila fiel ka koe kalesia ia kulanga foi o whamoe o ainga ia sa whaimalanga ia miki Samoa. Ia ua sa mauli foi ma ea foi kulanga o whamoe ainga. Ia alofa mai ma moli mai alofa anga. O le sunga le koinga o whaiongo ia le ka koe kalesia le whao kaku whakasi ma le ka koe kinga koinga ia Torres ia vi ele li angofo yalo. O sa mau foi sa vangoa e whasoe foi mangisio le ka koe kalesia ngi ka au whakaida li. Le se kulanga o se whainga kāma kulanga meo kupu ka koe kalesia wa ngā ngisi foi o kako kau ainga o lofa pe ngā o ngā kau fia e mauka ngasi o ngā kulanga foi o le whale kongori o mai o kingo mai kumau ia sa mole avangoa pasoe foi me le whionga ki a kongo ia luakasi ia lo manguia su kako ki ngā makua ia flora le whero kako whakasi male whionga le kai whonga me whakua nge kai au ia me se whaile ka māma lo loa ia ngau kala ia ma le whakua ia valo vi e lai o le li o ai e foi kulanga o kako ia whaila wasinga ngau o kako sa paki nge kai au ele whainga moli mai lava le kua ia le nganga o kangaka ia makulanga le wha moe ia e mesin ngā luenga le kua sunga le kai ia sunga fole au fa malon fa kai usa foi ma ko finga le ka ko pulenga ia lewa ka ko fa kasia le ngi aso kongo ia sa moli foi fa moe ia mo se nganga le kua fa sol ngi ka au ia e mesele fa moe foi wa ka penga ia lo sunga le au ole kal kongo ole o vai kau ngei o ka ko fa sa ngai foi male so fua mai o ka ko li fa o Yesu ke riso ia ko se masinga ia on ka ko la sia foi la i ole masinga mulmuli on nge kausanga ia o le inga mal fa ka ye si le kua ia o ka ko lia mai nge masinga ia ma ko aso foi ma vai aso lo ko le nge kausanga ia on ka ko savali foi le luafe luas fu maleongo ia o se nganga nge ka au o lo ko foi manguia pe ka ko le lofo malanga le kua ongo Yesu fa fai e matule a te tere la wa fionga te akono tu sai le se singa no pum falongo atu we asiasi lava mai lava i o talvo se i o lava i sina matutua pa stai danga lenei pa malo fai o le singa mo pele loto malosi male ia fionga ti akono te o se singa fai ta e taimi fai o fiai ai vo taimi fai pa tingai o no o se singa eu mar losi mai foi o no tausi ainga ia ro fale tua foi mai pe ia te o tole le malosi a wale la se singa le kalesia mo ne tu foi o to lava le pa lang po to wi o le kalesia la Tofaeono mo to ngaluenga ai valawatu le kalesia o maia e tu fatasi o to lotu ma tu nganga Aso Sa e tātou le tatalo le Taeao. Tātou wifo ma tatalo. Le atua siri e se, le tupo le langi ma le lalangi. E ifo atu i ato oi mea umana e whaia. A wawa whaalia le vani monimo, ngaluenga mamana ne Fuaiupu. I lau lava poto, ma lau mata i sau. Wala fai manuia lau whanau atoatoa lenei Etena Fou.
I le amatango lenei vai Aso Sa, e mātou te moli la au whangaa, ma o Fuaiupu i ato o le taulanga o alofagia. Ma le whane tanga o malawa, a wā o te tau mo ono mea lea i ate mātou. Pea manatu le telo me le leu e saunia pea mo i mātou, i aso taitasi o lo mātou nei ola. E uina si o mia i mātou i nei ona aso i whamai whangita, ai meise o tūlanga tū ngā wafi aile lalangi. Ai whawhitai le anga le lei o lau fio, o lo malu pui ai pia si o mātou wola vai. Whawhitai mo ala matongo fia o saunia whaona po nei. Mua whai o na whaati noe nei la mātou tapo inga whai tele. E pe o na iei fo i le nei taeau. Whamalo, ma whawhitai loto mau a inga sa mai. Le nei o mātou tuwhi tau whawai i whalumanga, o mea sili mai lau o fio. Whawhitai lo alofa. Le li e, mātou te vi ia lava lo suafa. No lo manuia le nei ai lotu, a mata mai e tino i mātutua, e o lava ia mātou whanau. Whamalo i lau tausi mai. Whawhitai lava le atua, o no lo malukia pia i mātou uma i o ao anga le lei. A to ai mau mātou wainga, i le lata po re tau mamau. O le mwhaita uina le ananoa i o Fuai, mau faamanuiaga o mātou maua i aso taitasi. Whawhitai te lele tua, i alofa whaaso mai. Whawhitai lau tala le lei, le ngewu o ngāto tonu ai lo mātou wola whaatuatua. Lo mātou wola tal tonu i lau fio, wa velo wanganga pa ia ma soso ani sili o mātou tangata tau mwhai. Na ia tu maupea i mātou i ala ma whai o lo finagalo. E lau alunga lava la mātou whawhitai i le viinga o Fuaiupu. Ona o lau whaalutanga. Le li e, le nei o mātou sapi ai o manuia. Ma se e ai maa o malie, ona le tōno o lo wolofa. Le tua e faamaoni lava se i o le ngāta anga, so se mātou i loa ma so mātou malosi. Ia tu mau lau fio lo viinga, le mamalu, le mana ma le malosi yasu ma lava i lea ungoa. Ai pa ngā le tele o lo wolofa. Le tele lo wang le lei whaalia pea, ai mātou te tali tuali maina le tele o taimi. Ono le pupu pea o mātou loto, ma wanga o fio mātou langona e mea whātou sina le nei lalulangi. Tele lava taimi mātou te whaia ina ngō fiai i le fili mana whainga. Ai mei se lava pea whao so soine mātou i tu ina nau le nei o langa. E to i lalo pea o mātou tangata. O nā vea lea maalem lo mātou wang sala. Mo ese ai ma le whai o lau a mio tonu. Ma fuli tu ai i lau fio. Le tu alofai. Se i liu mai au fafonga alofa. Ma i e tale ia mai a mātou i lau alofa tu moti vale. E te le tau i masu iai so mātou wanga. O le tonu awa. Te le ngese pea lo to sa. Ai te le pea lo alofa faula i mo i mātou. O lau whanau pia whaolaina lo alofa tu noa. Ai fwai mai mo i mātou umatai tō tasi. Ni loto fau, ma ni manatu fau. Toi afu ai so mātou tai au fau. I lo mātou fia tau au ngā ina mo o fiau. Le tue mali ai o mātou manao. A wai te tali me tusu marufi na ngalo lofa. Pa manuia mai la mātou tapu e ngenei. Manuia me umai mātou te whaia. Lo tau ai lo suafa ma lo mamalu. Pa manuia le nei ngaluenga o mātou wofa ma puno na wai. Ai awa ina lau fio. Pa lau tele ina lau misio na alofa. Le ngate tonu le nei aho. Ai au le sio manga i ei lau wha manuia. Le li e. E mana tua pēi mātou te talo mātou wainga. Ai mei si ai nisi whanau. Lo mātou unofo vala. Ono mafuanga e silafia. Ia ei lau wha manuia mo i lato uma. E wha manuia mo le nei malo tele o Amalika. Malo uma lo atangia pea lau pule au au. Ma lau ami o tonu i ona upu whai. E wha manuia po isima. Si o mātou atunu pele o Samoa ma ona tangata. Ao tala ina lau finagalo i le nei aso. I alu male mana. I e wha pa e ina lau au whai ngaruenga ngarurue. Ma ia manuia le misio na ke riso le lalo langi uma.
Le li e lo fai. Alofa mo so se tasi o lo fia mau o lo pisosoani. I le tino, i le mafau ma le anganga. Leve ina I mātou mai wha mai pe pesi nei o naso. Ma ia tu mau pēlo no, no o lofa mau tangata o mai le lalangi. O ai lava lo mau e le loto wha no noa, ia e lofa ma wha mai se ina I lo file mu. A mātou whai tau, ma mānatu natu, ma fola wa fionga paia. Le li e, a lofa ma wha manuia mai mo I mātou. Ta tālau mātou langona tapo ia o wheta lai mai. Ne ia o ngā mo lo mātou o langa ngai luma, ma leonga ngā li lue mo lau fio. Wa mātou talasanga ia. Pati eis whaatasi ei ma te talo lilo I o mātou lotu tai tō tasi. Ia whai e pe iei lo finagalo. E ala le swafa manu malo le karisa toi tu. Amen. Tātou toi pese atu le atua, pese o saunia lau fai pese.
O le Faifeʻau o le tusi paia. O le tusi o filifilia mo lenei aso mai le Etena Fou. O le tusi mumua le apostolo Paulo le nu o Korinito. Korinito mumua lona mataupu mumua e amata le faitau ma le Fuaiupu mumua e whao atu le Fuaiupu iwa. Korinito mumua lona mataupu mumua e amata le faitau ma le Fuaiupu mumua e whao atu le Fuaiupu iwa. Whapawhanga mai e le awhionga paia le atoatoa. O Paulo, na Valaauina le finagalo le Atua e whai ma apostolo a Iesu Keriso, a toa mo so sene lo tato uso. O le Korinito, Roma Korinito loa. Ia ia te o tau le alofa tu noa, ma le manuia mai le tua lo tātou tama, ma le li o Iesu Keriso. Me ia atoatoa, ona whāta mao a inga ina o tau e ia, o ia te o tau le upu, ma le malamalama atoa. O lewa o tau le matiti vai se me alofa e tasi. A whātatari o tau le whaalinga o le tatori o Iesu Keriso. Ma le Fuaiupu iwa, faamaoni. E faamaoni mai le Atua, tuso le Faifeʻau lana tusi paia, lo fetalai mai, tu maupe ia te ia lona viinga nei maso malava, se ia o le faapavau. O le launga le suafa mamalu le Atua le tama, le alo ma le anganga paia, amene. O le matua la mau mai le tusi ni tātou Faifeʻau. O le Korinito mumua lona matau mumua, o le Fuaiupu e lua o filifilia e whai mo tātou matua, o le auto e Faifeʻau atu. I le ka le sia le Atua lo e Korinito, o e wo whapaia ina ke riso Iesu, o Valaauina e whai mo Tagata Paia. A to uma mai e walau atu le suafa o le tātou li o Iesu ke riso i mea uma, o le tātou o li a toa malo tātou. Whai mai manatu o tū, Valaauina e whai mo Tagata Paia, called to be saint. O le tusi atu le apostolo nu ese, i le ekalesia kerisiano, ma le au whātua uma, o lo o rau mauma no nofo ai le aitele o Korinito. A le malanga whaamisiona no na lua le a Paulo, wafe ai mo Korinito. This is actually Apostle Paul's second missionary mission or journey. Lana malanga whaamissionari lo na lua lea. E pe no ta o mumua. Wa le nei tangata o Paulo. Tu sa im fa maunga la popoto le Etena Fou. E tu sa malane fa na malanga fa missionary. O singa luenga le fa ngofie. E fe ngai me tau I vinga. Fa I o tangata I utaia, ai fa foi o tangata no ese. O Korinito. O le ai e tamao ainga lo na lau fanua. Mona lau elele, e tūlanga le leo no nofuanga, e taura I ele tele o va. O le whenga asora inga, e whaatino le mea e ngoa, o le whaafeta ua inga, e ta o le trading.
Ai ei te mina whenga ai fo Korinito, mataua. O le loto na tasi tangata, malo se whai ngā malo tua oi. O le lo fuanga foi lea, sa i ele te mina pule ai le malosi, o le tamo Alexander City. The city of Corinth, although it was filled with luxury, fertile land and its beautiful harbors and landmark for trading. They too have fallen during the time of Alexander the Great, in which I'm sure and very confident that all our youth and all of us here have heard this man Alexander the Great during your educational journey in the past. A fia tūturi mata ngau le aungo le tamwhai o le apostolo, e tusa ma le au o le aso, Valaauina e whai ma Tagata Paia. O le so tanga le nao Korinito ma le Valaauina e whai ma Tagata Paia, a wale upumoni. E no o le no fuanga e pei o Korinito, e le mo mi ai se tangata whiu mo fie. E le mo mi ai se tangata solo muli mo fie. Aia, mo mi ai Tagata Paia. O le whaasoa mai le nā le apostolo. Korinito, e a whea pēa o lau whanua. I le lasi ma le sua malio mea o lenei larolangi. A o mena, e o ina li ua ma mau ai langone le mautonu, i le tala le lei a Keriso Yesu. O le fisili. O le atonu ale mea e ingoa le Valaauina e whai ma Tagata Paia. O te tauwhi, le mamalu le nei sauninga ma le whanau le Atua. O le nā lo oto le vaenga mo mua le whaitauinga le aso. Le mea e ingoa o le Tagata Paia. Mua. O e o whapaiaina ia Yesu le Keriso. Ma e o Valaauatu le swafo le li ia Yesu I mea uma. O le Fuaiupu e lua le o whai mtatu matua. O le o e le alofa tu noa ma le manuia mai le Atua. Pe mai le Fuaiupu e tolu. Called to be saint. Well, what is saint? The word saint is derived from the Greek verb whose basic meaning is to set apart. Sanctify or make holy requires us to sanctify, or in simple terms, one who is determined, someone who is fully committed, or someone who is dedicated. Lona winga o Tagata Paia, o le tangata walo te tele mo ngā luenga, o le tangata e le mālua lua le whatuatua, o le tangata wana mpaya le olo fainatu, self-sacrifice. But for what is worth self-sacrificing for? Ina ia ola tangata matutu mau, I le tala le le ia Yesu le Keriso manu malo. Mana ia o le clarification e paulo le mea e ngō le Tagata Paia. O le wa ia le alofa tu noa ma le manuia o le Atua. Grace and peace to you all from God our Father and the Lord Jesus Christ. O lona winga. Tau le tu fisisili la Tagata Patua. Aisha. Ona e fo ia le alofa tu noa ma le manuia o le Atua e o mo Tagata unga. E le na o iutaia. Le mo na o Tagata nu e se foi. A le alofa tu noa ma le manuia mo tato uma. O lona winga o Tagata uma. O le whaaltanga mo Tagata uma. Le na alua I lava le tato li le sataro. Ono I tato uma ia mua le ola. Uma na whaamalo si atu e paulo e tusa ma le avea ma Tagata Paia. O e alo lofa I le Atua. Ona whaafitaia le apostolo Tagata Patua o Korinito. E tusa ma le latonga luenga whita I tunga. Whai mai le Fuaiupu e whae se iau le Fuaiupu e iwa. Is in a spirit of thanksgiving. Whaafitai le Atua. No lo tātou soifuata wa ngainga. E le Atua malana tala le lei. Awa e tal tonu. E leo se ngaluenga whai ngofie. Le tau mawhai a vea ma Tagata Paia.
no fuanga e pe o Korinito. Ai whaptai le tua. E tafa mai pia tata o tau lenei. E ala I lo lofa. O te fia tala no pe le taui o le Tagata Paia. Aua e ese ale inu malia o le tangata ai finagalo mo le ali mo le atoatoa. Pai mai ia. What about the reward of becoming a saint for God? Nai le Fuaiupu lima e o le Fuaiupu iwa. Mua whatamau a inga ina o tau eia. For him, you have been enriched in every way. Yo tau o tau le mati vais me alofa e tasi. Therefore, you do not lack any spiritual gift. Nati whatu mawina o tau se i o atu le iunga. He will also keep you firm to the end. O le sua malia le nā, o le mea ingoa o le talioti. O no le atua malana tala lei. Pe ona o maia le aso na nafi. Le tātou maputanga whaau le leo. Le tāua o le loto tele o le taitai o le tō selau. Na matua ofu ai lava le tātou oli. O te whai atua o e le anga. E le anga e Korinito. Au le au soe mal whana o le atua. E te tupu matangi liwa waa. E tu samala o tau Valaauina e lana ngaluenga. I ei teime whaingata ai Korinito. Ai tātou loto tele e whenga iei malu e ngaluenga. Etena Fou, e leo se tala o te faapaoli o na whai. Tau le selu atu foi. O lo tau sanga lau au nanga I le atua e so seala. Te le aso o tau whale whatu I ai. Ai sea. O tau masani I whaiva wha le atua. O whaiva o ngā tutonu ai le alofa tu no le atua. E whenga iai ma ta whainga tāma whawhita au le tupu leola. Tau tala ama le awa. Tele nisi o la ina le au matatau. Le au matatua whai langi le tuli ngasia. Nisi foi wa se tu ngalu o la Aso Sa. O nā puru leo to whanga. Po ngase o le tino. Ai whapatei pe le atua. A wā o Fuaiupu nafi. Wā fui ai on tātou mau manu o le taeao o le atua I ono. Lo tātou fo temi. Mā lo le ngā lulue. I lau susunga le toina maltina. Ai maise le kalesia I ono tafaifia. God sure is exceptionally great. Good. This world is like Korinito. But we be reminded that we are all become saints for God. Because each of us have a part and special purpose. Challenges are always in the way. Sometimes we too question the Lord when things do not go right. But our way is not God's way. However, continue service and praise for saint. Faaau lelei mo le atua. Awane ia te mātou le ie. A ua na ma au na le au ngai mātou. Le ali ke riso man malo. E tātou te whai ei no sopo ia Korinito I no whaingitā. A wā e le ia se me whaingitā I le li. E o ai le tātou le whai longa le wha lumaluma ina. Ma le wha matanga ina. E le solo muri e le li. Even in the midst of humiliation. Us. Persecution our Lord and Savior Jesus Christ. Yet, Jesus asked his Father, Father, forgive them, for they know not what they do. Lo te mai, e wha mangaro atu ia te lato. Wā walato le lole me walato whai. Sa taa wha auti le utu al whai mea. Ina ia le whano se tasi e whatu tua ia te ia. Ai a moa le ola e whapapau. Whapapau lava. Happy Thanksgiving tēnā. E tēnā pou. Amen. Tātou pese atu li pese o saunia lau whai pese.
Le tua le tama le alo malenga paia. Mwe sila mai o mato tutula i o luma. Ma le mato taulanga o fatu lo fio. E le mawhai o na fatu susai na mea na fwai mai o mato tangata. Ai pau no sina mea. So ni ei lau Faifeʻau malaunga luenga. Mato te talo tama. Pa mani ei lato un saunia li neti. I mau e lato le ola mal malosi. Me o lato fai mai mau la unga luenga mato taltonu. E te toi fai mai manui e tele. La mato te talo le ilu malo fio Yesu le faola. Ma le tuo sili ese ono manui e faavavau. Faavavau lava. Amen. Ia, e se foi lenei taeau, uina tonga ngau, ia, e au lelei funga la au mbeo lau lelei o sunga le awa. Yeah. Good morning, church. Good morning, church. Ia, kako good morning le la whauau le awa, o pēa koe foi. Ole, manatu ole, taeau o pa ia ma mamalu. Ua pu e a uma fatu sina le vasa. A wale ne aso matango fie to finga ma faamoe le pulenga. Ia leo tato moli mawina le Faifeʻau taua. Moli le sunga le tofi. Sunga le awao ia mana mea. Ia sau mai kama leo kam kuwaio le tumotasi. Ia mai ofu. Me lo fio ai misa le fua. Ia suai soli, suai tamwhalangia. Ia telenga i toto. Taafa maule ma taafa malu lei, tonga lei. Ma loa mana mea ele fou. Ma loa wale vanga i lunga pula alea. Kasi leo koa ngā luenga. Sa la fomaa i kongo Etena Fou. Ia leo ka kou. Koe wheloa i lingi ka au vi ia langa leo le kua. Nung leo whaafonga le nulotu le nei taeau le Faifeʻau taua. E mese le whaafonganga Samoa ia olo tāpua i mai ainga. E mese le ia le kālesia mlau whaafonga anga. Nunga peau lea na silea au naunanga ia Etena Fou. Lo tau ame pea le awhionga te akono ia longa leo ma le lana vaenga. Ia lo mai moa mai eile to teli. E se leanga le leo le tua mlana whasoa. Ia ua oloa le taeau le whamoemoe. Na tulea ia vele leo vai whai misui lunu. Le su mai leo whai ngā luenga. O ia leo inei le tamāra ngā luenga sunga le toina. Ia mātou whape atu lau sunga le au. Mā lo whai o le whaiba. Whaaftaile. So e male. Folfolaina a whionga pa ia le tua. Ia leua matango fiaile nei taeau ma le whamoemoe. Whaaftai. So ia ua matua lo soifua. Ia lo whauau pele ngā luenga tautua. Whamalo whaaftai lo sunga le awao. Mātou talo. Ia maua peale o loa tele. Maua lo malosi. Ia wale long sua le ngā luenga o whenga iai. Ia i o le fola. Anga le tua. I fo i o le mafuta maile whaltua. Ia lea te malosi. Ia langa leo le tua. Saustemia, wha umatana le kālesia i whele le ha. Ia matatou wha uauai, fifia le nei aso taua. Malo whaftai le kālesia, wha malosi. Le whaingofia le nei vai tau, i o fo i wa Fuaiupu le. Wholaunga le nei tausanga, ia langa leo le tua malo le. Wha malosi, ia wale tātou ngā luenga. Manuia le nei taeau whaftai. Ya, le toi whaasiria se whaamtalang, naua, sau noa atu ta maoli nu. Tula ia tu le awa mar whaaloalo, wa tō whia ue le laulau. Ia se iok whaaleo atu fo ini foai manianga le leo le ne yaso. Ya, si mai ar whaafonga.
o loo matala pere laulau le whaaloaina o tātou mātua whaaleanganga, e o loo anga le lei mai pei lea sa, ma lea sa, e o le alofa lea mo tātou mātua whaaleanganga o le tina ia nao mi whanga, e lua se lau tā la le alofa mo le tausinga o tātou mātua whaaleanganga. Ia, ai whaafonga mai ai le nei tai au, whai o tātou whaatase i mara tātou tofi, ia wālawa wha moe o lana pūlenga. Ia, whaafonga mai a se i Valaauina atu, te tātou tarilaunga mo le tātou tofi le nei tai au. O le tarilaunga o le tātou tamatoeina ma le whalitua, e tasi le se lau tā la. O le tamama lo ia na tala ma le whalitua, e tasi le se lau tā la. O au le nei e tau talatu, e tasi le se lau tā la. O le tātou tamata i taifono po le fionga ili, te a Korinito e tasi se lau tā la po tima mai. O tau tailongo leo, le fionga te a kono ia tau tailongo leo, e 5 tā la. Le fionga ili te a kono ia tu ia auto lua vasa, e tasi se lau tā la. O le fionga ili te a kono ia te o ali isu sue, e tasi se lau tā la. Moa niu tongiola, e lua se fulu tā la. Fionga ti a kono ia te roumi sa le fua, e fa se fulu tā la. Ole, a fionga ili ti a kono ia taia o mua Tofaeono, e ono se fulu tā la. O le tamaita ia Victoria Tofaeono, e 5 se fulu tā la. Ole, sunga ili taulelea ia Ailao Junior Tofaeono, e 5 se fulu tā la. Tu whaatasi lo tō anga le lei, ma le milusia le nei tai au e ala i le tātou tarilaunga le tātou tofi. E valu se lau fitu se furu tā la. E valu se lau fitu se furu tā la. Whaafitai le anga le lei, whaafitai le fuai. Ia, nesi nei o tātou. Me masani o le tātou e kālesia o le tātou la funga sene. Whaafunga mai ai le sene le nei o le tātou e kālesia o lo whaamamawina. O le sunga i le toina ia Ailao Tofaeono, e lua se lau tā la. Lua se lau tā la. O le tamama lo ia na tala ma le whalitua, e tasi le se lau tā la. Tasi le se lau tā la. A o le nei e tautala, e fa se fulu tā la. Fa se fulu tā la. O le tamata i taifono ia po tima mai, e tasi se lau tolu se fulu tā la. Se lau tolu se fulu tā la. Fionga ia te akono ia tautai longo leo, e lua se fulu tā la. E lua se fulu tā la. Tu ia auto lua vasa, e fa se fulu tā la. Fa se fulu tā la. Te olii sue, se lau tā la. Se lau tā la.
Mātou whaatai le whionga tia kono upo whalai au. Sai o tātou whaatasinga po i lenei aso. Au le mea e talusia ia whaolo tia malimalanga tātou te mātoina. Me se po i lātou na whai malanga atu. Maua pe Etena Fou le malosi malanga leo le tua. E ui lava no i te le po i lātou mātutua le tusan marosi. Ia, o le tua lava na te whasoa. Aftai sunga na utala mo te tainga o tatu sauninga. Sunga po i whionga tia toina tia kono. Le kālesia whapere sunga le wau. Maru o le taiao. Malo fai le faiva. Malo le fatutua. Tutua ma le faamaoni le ngaruenga le tua. Ua manuia. Manuia o le tua e le sau fai loa. Fa lilo lilo. Me to te whioa iei malanga i lungo lea. Ponga i lea le marisami. E tau nua ano le tua e fataspea mai tātou. Ua ai ua tātou sauninga le talo. E ui lava na le atoatoa le tangata le tua. Ai mātou te wha moe moe. Mātou Valaauina lau whio nganga pa iai. A whio mai e atoatoa ai la mātou ngaruenga lenei aso. O la mātou tā ape i o mātou wainga. Muli au lau whio moe au i o mātou tangata. Tai te ine mātou le file mu. I lo fatu i ai lātou o le mātou whātasi ele nei sauninga. Mātou te taltonu lava te asiasi ai lātou i lo olofa mo lo wanglei. O la mātou tā ape le tua te ma. Ma le maputanga ma lau fio. Ia Yesu Keriso le whaola. Ma le maputanga Faifeʻau ma lau fio nei maso malava. Se i o lava i le whavavau lava. Amen.